Гьали бирдагъы жагьил яш гелип айта тура шо соравну. Шо сорав бираз кёп гелген болуп тура. Къадилеге де геле шо сорав. Не сорав деп айтсагъыз, гьижаб. Къатынгиши, бизин къызларыбыз гьижаб, башын байламакъны гьакъындан. Жагьил къызларыбыз бар бизин гьали янгы эрге баргъан, бизин улан яшларыбыз бар бизин межитге гелген, иманлы болгъан. Олар къатын ала жагьил яшны, явлукъ байлатдырта, сен вагьабистсен, сен не болуп бара сени ишинг, тез чеч деп чечдирте. Аналар, къызардашларым, бирдагъы айта тураман сизге. Вагьабист яш бизде хасокъда къоркъмас къалды, вагьабист деп айтагъан кёп аз зат бар. Сиз о адам, о ягъын билмеймисиз о адамны, вагьабист тюгюлюн де, дюрюн де, къардашлар. Ону учун сизге тилев, явлукъ байлагъан учун вагьабист болмай. Алай эсе явлугъун да ачма тарыкъ, аякъларын да ачма тарыкъ, о адам бусурман. Явлукъ байлагъан адам алай эсе кимдир алай эсе? Бу вагьабист де бол, бу муъмин къызардашлар къайда алай эсе бизин? Ону учун сизге тилев, аналар, явлукъ байлама къоюгъуз къызларыгъызны. Биринчи, экинчиси, сиз къызыгъызны эрге бергенде окъ, эр огъар хозяин ону. Сизин ишигиз ёкъ онда уже. Сиз рази тюгюлсегиз яшгъа, яман ёлну тутамса, мунда биз барбыз, къардашлар, къадилер. Гелигиз, биз сизге айтайыкъ, о яшыгъыз къырындан гетип барамса, бизин юртда олай яшланы биз барын да жыйып, вёрегиз, булай болмагъыз деп айтгъанбыз о яшлагъа. Олар да уже кёбюсю къайтгъан, барысы да оланы. Шолай хата бармса, гелигиз бизге. Амма явлукъгъа тиймегиз. О шариатны, динни бузма бола. Вёрегиз, вёре, шо затдан сакъ болугъуз. Мен дагъы шу затны эшитмейим, къатынлар бизден явлугъун байлама къоймай, ону палан бола деп къоймай деп айтагъан затны, динге къуллукъ этегенлеге сиз де къуллукъ этигиз. Вёре, дагъы эшитмейим шо сёзню. Сонг да, къардашлар, Аллагьу акбар.